Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja Mongolbar, 23 tarík November 2021. Aijjar hóboror surhi. Rohingya gireftar Indiyat. Bangladecór kucíc Rohingyar. Duniyar gura fuaindor yadgari halot. G7or boiçók ASEANor halot. Yuropor modot Bormar refugir. China international boiçók Bormar halot. Sudanor cántir halot. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór Foreign Minister Doctor Momen edde Bácancór Additional Commissioner, Refugee Relief Repatriation Commissioner, RRC, Muzammil Hussain edde Bácancór Dior Hefazoti Entezamor Commander Anwarul Kabir, Deputy Director Bácancór Project Security Hefazoti Entezamor Rohingyar edde héçe kemp Bácancór tákibo de hítarare safety di zaibo buli yó hoiyé. Bangladecór Foreign Minister Doctor Momenor torfóttun goto haliya cónibar din Bangladecór hókumoti 1 lakor uore foijjonto register goijjé Rohingyar refugee Bácancór diyar modde loi zaibo de híbar modde UN edde UNHCR edde fúañti mili ham gorí buli hoi razir opot óiye de híyano zana giyé. Bosór ibár modde Rohingya refugee loi zaibar ham cúru óibo buli yó hoiyé. Bácancór diyar modde Rohingya refugee lla buli facility ókkol faibolla buli Bangla tiya 35 koror foijjonto tiya hósta gorí baindó buli yó hoiyé. Ziyánor modde ehónor thaimor modde 18 bosór uore foijjonto Rohingya refugee Bácancórot táke. Bácancór hoóde yián Rohingyalla gór buli yó Bangladecór torfóttun officially elan goijjé de asé. Bácancór diyar modde five star hotel bañdíbo de héçe gaa dúi fare de for, endilla gym gorí faribo, kéladula gorí faribo, héçe hotel tákibo, osoro dúi faribo buli yó Bangladecór torfóttun hoiyé de asé. Yián óiye de Dhaka report. Indiyar hókumotor UP ATM or dháiye duizon Rohingyare goto haliya gireftar goijjé de héçe Nur Amin, Mohammad Jamal, Iliyas, Harisullah ar hítara Bangladecór border ore cross gorí Indiyar modde gólode thaimor modde tarare gireftar goijjé de thaimor modde fúañti yóna tarare talac goijjé de héçe tarar hátor modde Bangladecór de Indiyar zali identity card ó faiyé buli yó UP ATM or dháiye hoiyé. Ar endilla Rohingya ókkolor uore dase, zibá niki Mohammad Jamale duplicate dase identity card ore banaiyé na bekanuni Bangladecóttun Indiyar modde Rohingya ókkol golar buli yó UP dháiyor torfóttun hoiyé. Ar zetará Rohingya duizon dóra háiye, hítarare Indiyar hókumotor torfóttun sokto sáza di zaibo buli yó aziya Indiyar torfóttun elan goijjé. Zibá Nur Amin híbar átor modde Indiyar dase identity card faiyé de ziyán zali card or modde, híbar identity card or modde híba nize bade Hindu buli hoiyé na hoilé yó, ar hítara Bormar decóttar Rohingya buli yó Indiyar torfóttun hoiyé. Yián óiye de NCR or report. Duniyar gura fuaindor dinore yadgari goríbolla ar COVID-19 de mousumor halotor uore modot gorí zaibolla UNICEF or Deputy Director Partnership or torfóttun hoiyé de asé. Aró fúañti yóna UNICEF or Goodwill Ambassador Bobby Brown yó gura fuain ókkol duniyair modde duk fatte, háite loite, elómore foitte, tará mousumor halotore torki gorónor modot gorí zaibolla buli yó hoiyé de asé. Ehónor thaimor modde gura fuain edde manúic ókkolor yadgarire Bangladec, Kolombiya, Fuji, Gambiya, Indonesia, oinno aró zaga modde yó duk fatte asé. Ar hítarar gura fuain ókkolor mousumor halotore torki goríbolla, gura fuaindor uore modot gorí zaibolla buli duniyar yadgarir dinore manibolla yó aros goijjé. Ehón gura fuain ókkol duk fatte hítarar mabelar uore modot gorí zaibo de héçe fule cúrut Denmark, Ghana, Basu, Guyana, Oman, Turkey, Switzerland ó asé. Ar mabela inor babote sairgán decór president loi mocora goijjé de héçe Botswana, Namibia, Gambia, Zimbabwe, Kanzagola, oinno aró decór babote yó mocora goijjé. Yián óiye de Dhaka report. Bormar bútore hátiyar dóriyana barabari loi duk fadde manúicolla bóli European Unionor daittor hottún euro 3 miliyonor uore foijjonto modot gorí zaibo bóli hoi Novemboror 22 tarikor dinor modde elan goijjé. Ar modot goríbo de héçe ziín larái óiye maramari duara decóitta manúic rifuji hálotot fori giyé de héçe 15,000or uore foijjonto asé de híyanor uore yó icára gorí hoiyé de asé. Bormalla bóli European Unionor torfóttun modot gorí zaibor babote kucícot muntu aró zari rakíbo bóli yó hoiyé. Ehón din bodin larár hálot becá beci hóraf ónor zoriya manúic ókkol tokolif fadde ar hána fina loi, dabai ocúdot, elóm loi, ondilla COVID-19 de ar faní sáf sutura no fadde híinor loi becá beci mukabela gorá foredde yíanor hálotore dekíyona European Unionor torfóttun modot gorí zaibo bóli yó hoiyé de asé. Yián óiye de RFA r report. Muntu aiyé de Britishor modde fáisala goríbo de G7 decór lidar ókkolor fúañttiyóna ASEAN decór kessú ministaró mitin híbar modde uçíbo de asé bóli yó hoiyé. Bormar torfóttun, militari saidor torfóttun honó ekzonoré no dhaké bóli yó yíanor uore yó síra gorí hoiyé de asé. G7 or bútore házir óibo de héçe decór ministar Indonesia, Malaysia, Thailandor ministaró uçíbor asé bóli yó hoiyé. Foóila bare cúru G7 or modde ASEAN decór lidar ókkol uçíbo de híyano zana giyé. Ziyánor modde Bormar bútore soledde hálotor uore Britishor hókumotor torfóttun ASEANor bútore soledde ministar loi mocuwara goríyona Bormar mabelaré hom thaimor modde hól gorí zaibo bóli yó ASEAN decór lidar de G7 or lidar loi miliyóna mocuwara goríbo de yíanor fáisalar modde nela dibo de héndilla yó zana giyé bóli yó BBC r riportor modde hoiyé de asé. Caina ASEAN loi miliyóna Cainar president Xi Jinping e soddari goríyona video conference or modde Caina de ASEAN or dormiyanor mazé mocuwara goijjé de híbar modde Bormar torfóttun honó ekzon member ASEAN or boitókor modde házir óiye de nái bóli yó hoiyé. Ar Bormar gán zaga síra háli táki giyé de híyanor uore yó zana giyé. Ar siyasi torof loi mabelaré e mitin híbar modde hól goronot muckilot asé bóli yó hoiyé de asé. Bormar torfóttun honó ekzon no uçé de híyanolla bóli ehónor thaimor modde Bormar de ASEAN de Cainar dormiyanor modde perecani soledde ínoré cánti gorí hól goríyona decór modde mabela híinoré modot gorí zaibolla Cainar president e hoiyé de yó asé. Ar boitók híbar modde Cainar president or fúañttiyóna Indonesiar president, Malaysiar prime minister, Bruneir king, endilla Singapore president, Thailandor prime minister, Vietnam, Cambodia, Singapore ó házir óiye de yián zana giyé. Sudanor president Abdel Fattah al-Burhane hoddin age Sudanor military power re estemal gorí, decór power re kop gorí na, decór leader re bon gorí rakí, decór halot beca beci hóraf ói giyói, zibar modde kessú decóitta ókkole nizor janore kurbani diyé de asé. Ehónor thaimor modde aziya Sudanor Royal Palace de US de UN or official or torfóttun kanuni elan goijjé de, ére Sudanor military chief e decóitta Prime Minister Hamdokore bon gorí rakíle héntu eri diyé na, híbare wafes híbar power zagar modde power gosí diyé na, híbaye hókum gorí ham gorí zai faribó bóli yó military torfóttun goto haliya elan goijjé de asé. Ehónor thaimor modde Sudanor modde perecani óilde yián hótom óina cántir torof gorí muúntu ham gorí zaibou bóli yó Oktoboror 25 tarikor dinor modde military torfóttun bon gorí rakíl de decóitta leader ókkolore eri diyé na ham gorí cúru óibou bóli yó hoiyé de asé Sudanor military chief or torfóttun. Yián óiye de Al Jazeera report. Arkan Times sóiya beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.